الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кидаго гьарулеб дугӀа букӀана: «Аллагь, БетӀергьанил, дуца жив бер къапизегӀан лахӀзаталъ жиндирго нафсалде тӀамун тогейила. Дуцайила, БетӀергьан, жиндие кьураб лъикӀаб гӀамал дуца жиндаса нахъеги бахъугейила», – абун. Нилъерги кидаго гьари Аллагьасде гьединаб букӀине ккола, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъун. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀана кидаго Аллагьасде гьардолев, Аллагьасде хӀели кутакав. Аллагьасда гьарулаан аварагас: «أن يزينه بمحاسن الآداب ومكارم الأخلاق». Жив берцин гьавейила, БетӀергьан, берцинал адабаздалъунги, берцинал тӀабигӀат-хасиятаздалъунги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб букӀана жиндирго дугӀаялъулъ: «اللهم حسن خلقي وخلقي». Аллагь, БетӀергьанил, дуца жиндир вижинги, жиндир тӀабигӀатги берцин гьабейила. «اللهم جنبني منكرات الأخلاق». Цинги, Аллагь, дуца дун рикӀкӀадги гьавейила, цинги къабихӀал, какарал тӀабигӀатаздаса абун. Аллагьас гьесул дугӀаялъе жавабги гьабуна. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъицаха гьединав адам малъарав, гьеб кинабго гьеб букӀана Аллагьасдасан. Цинги гьитӀинго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эмен хвана, эбелалъул оргьи вукӀаго, 6 сон бараб мехалъ эбелги хола, цинги хадув хьихьизе Абу ТӀалибихъе, имгӀаласухъе ккола. Гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يجدك يتيما فآوى». Цинги дур эменги хванилаха, эбелги хванила 6 сон бараб мехалъ. Цинги мун хьихьизе, дуе тарбия гьабизе Абу ТӀалибихъе кканила абун. Ай, гьедин ватарав чи, эменги хун бесдалго ватарав чиясе тарбия лъицайила гьабур абун гьикъулеб буго. Гьеб тарбия аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабурав чи вукӀана БетӀергьан живго. Аллагьас малъана гьесда адабги, цинги гьесда жанир берцинащинаб тӀабигӀатги Аллагьас лъуна. Абу Бакарица гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалам: «Я Бичасул аварагилаха, жив сверанила гӀарабиязда жанив, гӀарабиязул ракьалда жив щвечӀеб хутӀичӀила, жиндида дудасаги адаб берцинав чи ватичӀила, лъицайила дуда адаб малъарав?» Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, жиндида адаб малъанила жиндир БетӀергьанас, гьеб адаб малъиги жиндие берцин гьабунила абун. Хадубги Къуръаналда абулеб буго Аллагьас: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووجدك ضالا فهدى». Дуда мунго ватичӀищилаха хӀайранго хутӀаравлъун. Цинги Аллагьас мун авараглъиги кьун, нубуваталдалъун тӀовитӀичӀищилаха мун. Яги гъолъие тафсир гьабулеб буго имамзабаца, гьеб къосаравлъун, ضالا абураб гьеб рагӀиялъе тафсир гьабулеб буго гӀарабиял. Ай, гӀарабиял дуда ратичӀищилаха къосеналда, цоял хъанчи лагълъи гьабулел, цоял цоги-цоги жалазе цӀадуе лагълъи гьабулел. Цинги дудалъун Аллагьас гьел битӀараб нухалде тӀоритӀичӀищилаха, гьелги бусурманлъичӀищила абун. Хадубги абулеб буго Аллагьас: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووجدك عائلا فأغنى». Мун ватанилаха факъировлъун дуда, боцӀи-мал гьечӀевлъун, Аллагьас мун бечед гьавунила гӀилму-лъаялдалъунги авараглъиялдалъунги. Аллагьас дур ракӀги цӀезе гьабунила хӀикматалдалъунги нуралдалъунги, Аллагьас цинги мунги тӀовитӀанила абун. Аллагьас бечед гьавичӀо авараг боцӀиялдалъун, боцӀиги кьун, щайгурелъул гьеб боцӀи тӀаса унеб жо букӀин. Гьеб авараглъи, гьеб абадал-абадалъ нахъе хутӀулеб букӀиналъ, цинги гьелъул, аварагасул рехсейги тӀаса унареб, кидаго нахъе хутӀулеб букӀиналъ, цӀакъ кӀудияб гьеб нигӀмат гьеб букӀиналъ авараг авараглъиги кьун кӀодо гьавуна. ГӀилму-лъаялдалъун авараг кӀодо гьавуна, бечелъиялдалъун кӀодо гьавичӀо. Кидаго аварагас гьарулебги букӀана: «Аллагь, БетӀергьан, дуца мискинавлъун хвезе гьаве, мискинзабазда гъорлъ вахъинеги гьаве», – абун. Хадубги абулеб буго Аллагьас хирияб Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما اليتيم فلا تقهر». Дуцайилаха чӀамунила гьеб ятимлъиялъул кьогӀлъи, я МухӀаммад, дуца хӀал гьабугейила, зулму гьабугейила ятимасда, дуца гьев хӀакъирги гьабугейила, хӀакъирги гьавугейила. Гьев ятим кӀодо гьави тӀадаб бугила. Ятим абулаха цинги жиндир эмен хварав, жеги санаде вахинчӀев чиясда. Аллагьас хӀарам гьабунила гьесул, гьев ятимасул боцӀи кванай. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من ضم يتيما إليه حتى يستغني وجبت له الجنة». Щив чи вугонаниги жиндица ятим хьихьарав, цинги Аллагьас гьесие бечелъи рес рекъезегӀан гьев жанив вачун гьесие кумек гьабурав чи, Аллагьас гьесие алжан тӀад гьабунила. Хадубги абулеб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما السائل فلا تنهر». Дуцайилаха гьарулев чи нахъчӀвагейила. ХӀажаталъул бетӀергьан, хӀажат гьарун вачӀарав чи дуца нахъе чӀвагейила. Гьедин адаб малъулеб буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щибха гьабе, дуца гьев кӀодо гьавейила, гьесие кьейила, духъ гьесие кьезе жо батичӀунани, дуца гьев берцинаб нахъчӀваялъ нахъчӀвайила, берцинаб рагӀиги бицун, вохизе гьавун, ракӀ батизе гьабун. Хадубги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما بنعمة ربك فحدث». Ай, дуцайилаха, авараг, гӀадамазда бицейила Аллагьас дуе кьураллъун ругел нигӀматал, шукру гьабизе букӀине, эзда лъазе букӀине дур хиралъи, дур тӀокӀлъи, дур тӀадегӀанлъи гьезда лъазе букӀине. Гьанже нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаб хиралъи, кинаб хаслъи цогидал аварагзабаздаса букӀара абунани, цинги цо дагьабго гьелъул рехсей гьабун тела. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцеве авараглъун гьавуна. Нилъер авараг авараглъун гьавулел заманалда Адам авараг рухӀалдаги черхалдаги гьоркьов вукӀанил абулеб буго. Ай, тӀубанго жеги вижун вукӀинчӀила Адам авараг. Адам аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, жиндида бихьанила хъван гӀаршалъул рату-махӀабазда, гьединго алжаналъул гъутӀбузул тӀамхазда, малаикзабазул беразда гьоркьоб, хӀурулгӀинзабазул курмузда МухӀаммад абураб цӀар хъван бихьанила жинда цебе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже киналго хадубги аварагасе кьураб хаслъи тӀокӀлъи букӀана, киналго аварагзабазухъа Аллагьас къотӀи босана, цинги аварагасе жидер заманалда гьев загьирлъанани гьесие кверги бакъилин, гьесде иманги лъун, гьесда нахъги рилълъинин абун. Гьединго гьел аварагзабазухъе рещтӀарал тӀахьазда цебеккунго гьев авараг вачӀиналъул рохелги бицун букӀана. Аварагасул рехсейги букӀана киналго аварагзабазе рещтӀарал тӀухьдузда. Адамиде щвезегӀан Аллагьас гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умумул зинаялдаса цӀунана. Гьеб чороклъи, къабихӀлъи гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Адамидаса байбихьун аварагасде щвезегӀан гьесул наслуялъ жаниб Аллагьас биччачӀо, цӀунана гьев кутакалда. Гьединго аварагасе нилъеда гӀемер рагӀулебги буго гъоб, киве ананиги бакъул багӀариялдаса накӀкӀалъ рагӀад гьабулаан. Керен хъвалхьун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀ чурун бацӀцӀад гьабуна малаикас. Авараг вакъун, цинги кьижананиги, тӀаде вахъунелъул гӀорцӀул тӀаде вахъунаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нахъа бугеб жо, жиндида нахъехун бугеб жо, цебе бугеб гӀадин гьедин бихьулаан. БецӀлъуда канлъи гьечӀеб бакӀалдаги канлъуда бугеб гӀадин бихьулаан. Гьаракьги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀов вугев чиясда гӀадин рикӀкӀадаги рагӀулаан. ГӀетӀалъул махӀ абунани аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мискалъул махӀалдасаги гьуинаб букӀана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квер бачарав чиясул гьеб квердаса махӀ хутӀулаан. Аварагас тӀад квер бахъараб лъимер цоги лъималазда гьоркьоб батӀа бахъизе лъалаан. Лъиего кьечӀеб Аллагьас цинги кӀудияб мугӀжизат МигӀражги кьунги тӀокӀ гьавуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб МигӀражалъулги нилъеда бицунеб рагӀула, имамлъи гьабун аварагзабазеги, киналго малаикзабазеги имамлъиги гьабуна аварагас. Гьелъги бихьизабуна киназулго сайид авараг вукӀин. Аллагьас жиндирго хӀикматал рихьизе гьаруна гьесда, алжан бихьизе гьабуна, жужахӀ бихьизе гьабуна, гьеб кӀиялго жанир ругел нигӀматалги гӀазабалги рихьизе гьаруна гьеб МигӀражалъул сордоялъ. Гьединго гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб кӀиябго гӀаданул бералда Аллагьги вихьана. Гьебги лъиего кьечӀеб аварагасда хасаб хаслъи буго. Гьесда кидаго цадахъ аварагасда малаикзаби рукӀунаан. Гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахъги ккун, аварагасул рахъалда Бадруялъулги ХӀунайналъул кӀиябго гъазаваталда гьел малаикзабиги рагъана. Гьединго хъвай цӀализе лъаларев вукӀаниги, дуниялалда бищун кӀудияб, бищун цинги хӀикматаб мугӀжизат Къуръанги Аллагьас гьесие, аварагасде гурони цоги аварагасде гьеб рещтӀинчӀо. Цинги гьеб хирияб Къуръанги Аллагьас жинцаго цӀунизе тӀаде босана, цинги тӀаде хӀарф цӀикӀкӀине гьабиялдаса яги тӀаса хӀарф хвезе гьаби камизабиялдаса Аллагьас жинцаго тӀаде босана гьеб къиямасеб къо чӀезегӀан цӀунизеги. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие жиндирго берцинал цӀараздаса Рауфун Рахимун абураб кӀиябго цӀарги кьуна. Лъиего кьечӀеб цинги аварагасе ЖавамигӀул Калим абула, магӀна гъваридаб, цинги лафз къокъаб рагӀабиги кьуна, гӀемераб гӀилму жанир рачараб, цинги гъваридаб магӀнаялъул къокъаб каламги кьуна аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинабго гӀаламалде расуллъунги витӀана. Гьединго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьураб хаслъи букӀана, моцӀрол нухалъ, моцӀалъ рилълъун уна гьедин моцӀрол манзилалда нухалъ рикӀкӀад вугев тушман, аварагасдаса хӀинкъулев гьедин гьайбатги гьесда жани гьабуна. Аварагасул шаригӀатги къиямасеб къо чӀезегӀан нахъе хутӀулеллъун гьабуна. Цоги хадув авараг витӀун хисулеллъун гьабичӀо. Цинги нилъер аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гурони Исрафил малаикги рещтӀинчӀо. Гьев сур пуйзе вакил гьавурав малаик вуго, Аллагьасул малаик вуго гьев. Къиямасеб къоялъги Адамил лъималазул сайидлъун гьев вукӀине вуго нилъер авараг. Цинги аварагасул умматги ахиралда рахъарал, ахиралда загьирлъарал ругониги, гӀумруги къокъал гьединал ругониги, Аллагьас гьезие гьезул даражаби тӀадегӀан гьаруна, гьабураб гӀамалалъухъ кири цӀикӀкӀун хъвалеллъун гьаруна. Балагьаздаса цӀунулеллъун гьаруна. Ливаул хӀамдги гьеб байрахъги къиямасеб къоялъ аварагасухъ букӀине буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Адамги хадусел цогидал аварагзабиги аварагасул байрахъалда гъоркь рукӀине ругила. Гьебги нилъер аварагасе бугеб тӀокӀлъи хаслъи буго. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хобалда Аллагьас малаик вакил гьавун вугилаха, битӀарабщинаб салам аварагасухъе щвезе гьабизе. ТӀоцебе хабалъа тӀаде къиямасеб къоги чӀун, гӀадамал махӀшаралде рахъунеб мехалъ, тӀоцеве тӀаде вахъине гьавулевги авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. 70 000 малаикас нухда регӀизе вугила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, махӀшаралде. ГӀаршалда гъоркье ун, тӀоцебе сужда гьабизе ихтияр щолевги нилъер авараг вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьел цогидал шафагӀаталги, бищун кӀудиялъун бугеб шафагӀатул гӀузма, гьебги нилъер аварагасда хасаб бугила. Цинги гӀемераб буго рицанани, нилъехъа инсанасда рицун хӀал кӀоларо гьел аварагасул хаслаби. Цинги Аллагьас нилъее гьесул шафагӀат, гьесул цинги баракат щолезаса гьареги нилъ. Гьанже нилъеда хӀакъикъаталдаги нилъ пикру гьабеха, цӀакъ кӀудияб, Аллагьасул кӀудияб нигӀмат кьурал чагӀи ругоха нилъ, чӀобого кӀудияб нигӀмат кьурал чагӀи. Щиб гьеб нигӀмат? Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматалдаса рати. Гьев умматалдаса Аллагьас гьари. Гьанже нилъеда абулеб жо буго, Аллагьас гьеб кӀудияб цӀом нужеда тӀад лъун буго, нужеда тӀадаб жо буго гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру-нагьюялда нахъе рилълъин, гьев аварагасдалъун тӀоритӀелги тӀалаб гьаби, гьев аварагасул рукӀарал берцинал хасиятал, ахлакъал нужецаги хӀалтӀизе гьари. Гьеб буго нилъеда тӀад гьабулеб жо. Гьанже гьеб тӀоритӀел, инсан тӀовитӀи, хӀакъикъаталда гьеб буго Аллагьасул иш. Ракьалда рижарабщинаб махлукъаталъул бищун хириял чагӀи руго аварагзаби. Аварагзабазулги бищун хириял руго мурсалинал. Жудухъе Аллагьасул рахъалдасан рисалатги щварал, гьеб рисалатги халкъалъухъе щвезе гьабе абун жудуда амру гьабурал чагӀи. Гьел мурсалиназда гъоркьги бищун хириял руго улул гӀазмаби. Аллагьасде диналде халкъ ахӀулаго, жидеца кутакалда гӀакъуба-къварилъи хӀехьарал, гьеб баччарал. Гьел руго НухӀ, Ибрагьим, Муса, ГӀиса, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев улул гӀазмабазда гъорлъги бищун хирияв вуго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабе, гьедин хира гьарурал гьел аваразабаздаги кӀвечӀо Аллагьас тӀовитӀарав чи гурого тӀовитӀизе. Гьеб тӀоритӀел, инсан битӀараб хӀакъаб нухалде тӀовитӀи, гьеб буго Аллагьасул иш. Цинги кӀолеб букӀараанани гъозда, мисалалъе, НухӀ аварагасда жиндирго вас тӀовитӀизе кӀвелаан, кӀвечӀо гъосда. КӀолеб букӀараанани ЛутӀ аварагасда жиндирго чӀужу тӀовитӀизе кӀвелаан, кӀвечӀо. КӀолеб букӀараани гьедин хира гьавурав МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Абу Жагьал тӀовитӀизе кӀвелаан. Гьанже гьеб кинабго тӀовитӀилалъул иш Аллагьасухъ буго. Аваразабиги, цинги устарзаби, вализабиги, гӀилмуялда гӀамал рекъарал гӀалимзабиги, гьел киналго руго, цинги гьоркьор ругел сабабал руго, инсан тӀовитӀиялъе Аллагьас сабаблъун кколел чагӀи руго. Амма тӀоритӀилалъул иш Аллагьасухъ буго. Аллагьас хирияв Къуръаналдаги абулеб буго: «Ман ягьдиллагьу фагьувал мугьтад». Аллагьас тӀовитӀарав чи гьев вуго тӀовитӀарав чи. Къосине гьариялъулги ихтияр Аллагьасухъ гурого гьечӀо. Къосине гьаризе шайтӀаналда кӀолеб букӀараанани, гьелъ ракьалда тӀад щуниги инсан телароан къосинавичӀого. Аллагьасе бокьарав чи гурого гъолъги къосинавуларо. Гьединаб рекӀелчӀей букӀине ккола нилъерха. Гьанже гьаб бициналдаса мурад щиб бугеб? Цинги цо кӀиго мисал рехсела, Аллагьас цо чи тӀовитӀизе хъвараб мехалъ, кин тӀовитӀулев вугев, нилъедаго бихьизе. Хайбаралъул гъазават бугеб мехалъ, цо чӀегӀерав лагъ вукӀанила абулеб буго, жиндирго хазаинасул лемагазда гъолги хьихьун вугев чиясда бихьулеб буго, Хайбаралъул агьлу къотӀибги бахъун, ярагъ-матахъги хӀадурун, рагъизе хӀадурулел. Гьеб мехалъ гьикъулеб буго гъол лагъас, гъов вехьас гъол гӀадамазда: «Щибил нужеца гьабулеб бугеб, сундуйил нуж хӀадурлъулел ругел?» – абун. Гъоз абулеб буго, жал аварагил абун цо дагӀба балев чи вахъун вугин, гьесда данде рагъизехъин ругел жал. Гьелъие хӀадурлъи гьабулел чагӀи ругил абун. Гьагъаб сагӀаталъ, гьагъаб лахӀзаталъ аварагил абун гъоз абураб мехалъ, гьагъаб рагӀиялъ кӀудияб асар гьабунила гъо чиясул ракӀалъе, гьагъав лагъасул. Гьанже унев вуго гъо лемагалги рачун, гъо хазаинасул аварагасухъе, аварагасул рахъалде унев вуго. ДандчӀвалев вуго аварагун, гьикъулев вуго гъос: «Мунищилаха авараг, цинги сундейила дуца ахӀулеб бугеб, щибила дуца тӀалаб гьабулеб жо?» Гъос абулеб буго, жиндица тӀалаб гьабулеб жо бугил, Аллагьги цо гьави, живги ритӀухъ гьави, Аллагь тун цоги жоялъе лагълъиги гьабичӀого тей. Гьас абулеб буго, гьеб жо жиндица гьабунани, жиндие щибила букӀунеб? Аллагь, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб жо дуца къабул гьабунани, дуе бугила алжан. Гьанже хӀисаб гьабе, аварагас цинги кӀиябго бо данде багъилелде цебе, аварагас тӀадеги вахъун вагӀзаги гьабун, асхӀабзаби гьесизарунилаха гъазаваталде Хайбаралъул. Цинги кӀиябго бо цоцалъе анила, гьагъа бакӀалда чӀварал чагӀазда гьоркьов чӀванила гьагъав лагъги. Гур гъол цоги гьоркьов тана гъол чахъабазул хӀакъал, чахъабазул гьал чахъабила абулев вуго гъол лагъас, жинда тӀад бугеб аманат бугила гьаб, гьазда щибила гьабилеб? Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца ганчӀалги речӀун рачахъейила гьел, лъутизе гьарейила гьел, жалго жо руго рокъове тӀадрусинила абун. ТӀадрусун рачӀуна гъол рокъоре, рачӀараб мехалъ гъол хазаинас лъала гьав чи бусурманлъун вукӀин. Гьанже гьагъаб гъазаватги ккун, кӀиялго чагӀиги цоцалъе ун, аскарги гьагъаб бакӀалда чӀварал чагӀазда гьоркьов чӀвала гьагъав лагъги. Гьанже аварагас дандеги гьарун асхӀабзабазда абулеб буго: «Балагьейилаха нуж, цинги жиндидайилаха гьасул ботӀрода аскӀой кӀиго хӀурулгӀин йихьулей йигила, гьав чи вугилаха жеги Аллагьасе цониги сужда гьабичӀев чи. Цониги Аллагьасе сужда гьабичӀев чи вугилаха гьав». Гьагъабалаха нилъее Аллагьас тӀовитӀизе хъварав чи кин тӀовитӀулев вугев. Цониги сужда жеги гьабичӀев чи Аллагьас алжан насиб гьабуна гъосие. Щай? Гьагъаб аварагасдехун бугеб рокьиялъги, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда нахъвилълъиналъги. Гьеле гьеб буго Аллагьасул тӀоритӀел. Гьанже кинав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее кьун вугев Аллагьас, кинав аварагасул умматалдаса нилъ гьарун ругев абун, гьелъиеги цо мисал бачина. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъалаха гӀемераб гӀазаб-гӀакъубаги чӀамуна, жиндирго живго гьавураб росуги ракьги тун гьижра гьабизеги ккана, асхӀабзабацаги хӀехьана, аварагас хӀехьараб гӀечӀого гӀемераб къоги бихьун, хадусан исламалде халкъги бачӀун, тӀадвуссун Макка бахъараб мехалъ, авараг вукӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чӀужуялъул Минаялъул къадазда гъоркь рагӀдукь чӀун, гӀадамазе цинги насихӀат, вагӀза-насихӀат гьабулев. Гьагъай гӀадан гӀемераб кутакалда аварагас риххиналъ, аварагасул гьаракь рагӀизе бокьичӀого гъолъ, цинги нуцӀбиги гордалги къан жани яхчула гъой. ВачӀуна Жабраил малаик Аллагьасул рахъалдасан, цинги Аллагьас дуда абулеб бугила, гьей гӀадан капур чӀужу, гьелъул кутакалда мун риххарай гӀадан йигил, гьелъул къадар къедалъул рагӀадалдалъун дуца дуего пайда босугил, нахъе вилълъайил абун. Гъодинги абун уна Жабраил, хадусанги вачӀуна гъоб сагӀатго, Аллагьасул рахъалдасан дуде саламги бугила, авараг. Цинги гьей гӀадан капур чӀужу йикӀананиги, дур тӀадегӀанлъи, хиралъи жиндида аскӀоб тӀадегӀанаб бугила, мун гьей чӀужуялъул гьеб къадал рагӀдукь чӀеялдалъун, гьеб чӀеялъе гӀоло Аллагьас гьелъул мунагьалги чуранила, гьелъул рекӀелъе Аллагьас цинги тӀоритӀелги лъугьине гьабунил абун. Гьагъаб сагӀаталъ рагьун нуцӀбигун къотӀиги ячӀун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀатӀида къочула гьагъа гӀадан. Гьеле гьединав хирияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъул чагӀи ругоха нилъ. Нилъеца жигар бахъизе ккелаха гьев авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам разилъулеб хӀалалъ, цинги гьесда цадахъ махӀшаралда тӀаде рахъунеб хӀисабалда цинги гӀамал гьабизе жигар бахъизе ккела, аварагасе салат битӀизе ккела хасго гьаб моцӀ. Цинги нилъеда лъала цӀакъ хекко унеб моцӀ буго, заманги хекко унеб буго, кин бачӀараб лъачӀого ун батула. КӀвараб жигар бахъизе ккела, рокъоб мавлидал цӀализе ккела, цинги аварагасул бицине ккела, аварагасул гӀумруялъул лъазабизе ккела, нилъеца мисал босизе нилъ нахърилълъине рукӀине. Салат гӀемер битӀизе ккела, гьеб салаталъул хӀакъалъулъги цо жо рехсон тела, Шибли абулев кӀудияв валияс бицунеб буго, жиндир рукӀанила цо мадугьал. Гьев мадугьал хвараб мехалъ жиндида макьилъ вихьанила гьев. Гьанже вализабазда бихьараб макьу нилъеда бихьараб гӀадинаб букӀунароха, хӀакъаб макьу букӀуна. Гъос гьикъулеб буго гъосде, щибила дур ккараб, щибила Аллагьас дуе гьабураб. Гъос абулеб буго, жиндидайила рухӀги босун гъов суал гьабизе хабалъе Мункар-Накир вачӀараб мехалъ, гъоз кьолеб суалалъе жаваб кьезе жиндир кӀалмацӀ бухьун хутӀанила. Жаваб кьезе бажаруларого хутӀанила жив. Гьеб мехалъ вачӀанила цо чи жиндихъе, гъо чияс малъанила жиндида жаваб гьабизе, жиндица жавабги гьабунила. Жиндица гьикъанила гъосде мун щив абун, гъо чияс абунила, жив вугил дуца аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб гьеб гӀемераб салаталъул Аллагьас жив малаикги гьавун, дуе кумекалъе витӀарав малаик вугил абун. Гьеле гьединаб нилъ бищун хӀинкъараб рухӀ бахъиялда гьоркьобги, хабалъ Мункар-Накирасеги нилъее кӀудияб пайда букӀуна гьеб салаталдалъун. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.